palabas, impakaam mo ni Rafael kini Marisol tinakita da iti rancho. Nakapungtot ni Marisol ket nagrubat adagos tapno mapan nakano si Taren dagiti bandido. Nagdanag da Luciano ken Rafael isu asinurot da ni Marisol. Kadagitamot lagun daway, nakadano na ni Gringo iti ayan dagiti bandido ang nagparti iti baka. Awan bubut nga ni Burton ang nakapasungat kini Gringo. Impambar na pay anatay ti pinartida a baka gaputan natin nag iti deras ngem saan anamati ni Gringo. Gapu iti dayta, impalagip ni Gringo tinagtulagan da. Itagagayem at tuwin tituloy iti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! At nagtulagan ta, Burton. Di kan sa makawawat, Gringo. Di mo isarang kanyak na paltog mo. Abangan mo makalbit mo. Kakadua! Kasayo na kita paltog yun. Kinunak itayan. No tao anak itulag kang ka. Ngem no bosoran nak mabalo sing-sing day chay atuagan. Awan pa ng busor ko kan ka, Burton. Tila pa nagulpod yun, tijak magustuhan. No di ka mamati. Itimbagami anatay day tabaka pinartimi. At talagtagan ka. Amangan no kayat mo at tao si matay. Burton, agkadwa ta. Iso di na kumamot putputngan. Kasta? Agkadwata? Kulam? Agkadwata ka diya talaga? Boss! Ha? Manangal lilaw samot na itang anak ni Asindero! Kakadwa. Ang pagsasaritaan tayo tinasayat ito. Saan mo nga ibagati kasta kada kami? Tasika, timasidag. Sika, timakisarito itinasayat. No kayat mo, anasayat kami matkan ka. Saan ka di kakadwa? Kas makita mat. Nabartek dagiti kakadwami. Tanaragsak da. At dapat sana nagbartek. Tapno at dalatag trabaho. Saan abay bayaan to'y rancho. Gringo! Iswabdi kag sasao, itijak magustuhan, tamangan nosika, ti mapapalaw dito. Makitot kahit puno siyak na di makapagsagana kontra ka na kayo. Oh! Mangem-kem-kem ka, Gringo! Di mo ka din nagustuhan, timbagat. Sige. Palamsek na ito yung naramid nyo. Ngam santo ko man na maulit. Kasta! Awan maramidam, no kontrahin na kami. Pulos! Gringo! Sa dino di ayan ni Sikam! Sana na sa'yo ati pa nagpupukaw mo, Marisol. Manggagda ka dagiti bandido. Di nakisoro, Rafael! Kaya ko na makasarita day dyan na Gringo! Urayan tayo langin ng agsubliday ka sa Dilos Rancheros. Sumardan ka! Kandi na mabalin, ha? Saan na surot ni Sika? Istorbo ni Sika! Diyak kaya't amay sagmak ka, Marisol. Awan pakibyangan ni Sika kan ni siya! Kapsat ka. Diyak kaya't nga dadakas na mapasamakin ka. Diyan, tere! Sardangan ni Sika ni Siak, Rafael! Ha! Ka! Ka! Marisol! Ka! Saan dito ti papanaw? Ka! Di nagsurutan, Rafael! Ka! Ka! O anya,
Napnag ka, itinaimas sa pulutan. Taren, naimas ti pan nakatimpla na. Magustuhan mo't lagayam. Magragsak tayo taporton. Ngam nulip-liputan na. Agpabawi kan pa. Samaysa, anya kuma, ti pagsakitan tinag mo. Nagadoti baka dito rancho, sana may boss. Ramon deta. Di mo ulitin ti maipapan kada kita baka. At dalaan kaya ko siguraduan kan ka. Anya deta. Amom ka di, numano amin tinakapupok dito rancho. Amom, numano ti bilang dagiti bulog kan kabayan. Dagiti orbon kan dagiti mabalinan na maparte. Amom ka di, ti dagop damin. Di makatagari, boss. Amang ano di mo pala mo. Amok. Jaklapat yan. Nga mala, ibagaman numano nga ulo. Ti mabalinan a dispatsaran. Tapno may lako kagagiti agparparte iti baka. Nagulo ti utak ko itaporton. Iso di lang mabalin asaan pa ilada ita ti pagsaritaan ta. Ituloy tayo kit iti aginam ko nagpulutan. Makita kat ado pa ita naluto. Ay, wala! Sige! No kastate kulam, gringo! Sige! Agtultuloy tiragragsa! Oh! Irwari upay! Dagiti nakadulin nga arak! Ibusen tayo! Makita mo itan, Marisol. Ni gringo, chay agitang tangad iti botelya. Kadua na dagiti bandido. Ita, nakita mo ti aramid senyorita. Anya ti makunam. Di met, adda paltogyo, Luciano? Ay, awanang senyorita. Kinumpis ka amin ni senyorito Gringaw. Idi pinapanaw na kami ni ti ranchaw. Awan mo't paltog ko. Amo ni da kayo ti agaramat iti paltog. No, siyak, senyorita. Sanaya kaon. Jaklam mo kini senyorito Rafael. Napadas ko mo't tinagaramat iti paltog. Idi nagyanak iti rancho abang bantayan idi ti kabsat ni Nanang Hulya iji Davao. Ngem, awan praktis kon. Pumanawan ni da kayo dito ay. Nasayat. Amang ano madlaw da tayo pay. Anya teramidon tayo, senyorita. Husto ti kunani da kayo. Saan narumbang agdarasodos ni da kayo? Delikado. Ikamang tayo iti otoridad. Panunutan tayo na nasaya no anya ti maaramid. Hala? Pumanaw tayo dito ay. Kunat lang saan ka na madanon dito Villa, Marisol. Saan na may bagay kanisi ka? Ti kasta na tono ti panagsarsarita, gringo. Agraraman? Talaga ka di, asan ta na makapagkinaawatan? Ni kadilang Rafael ti ibilang ni Sika, nakabsat. Awan imbilang ni siyak nakabsat kada kayo na dwa. Marisol, di nakontrahen. Datateg tulag. Dagijay na bandido ti maiparbeng nagbantay iti rancho. Takabailan da sa lakniban dagiti vaka kontra kadagiti aga-agab. Gapo tayo suda mo't lang ti mangagab. Ada ni Sika dita, Rafael. Apay na nasken na aglemang ni Sika. Saanak nga aglamlamang. Inururay ka mat asumangpat dito Villa. Kasta? Bueno, Rafael. Iti kasta ajar mo. Makunak amadadadaalan ti utek mo, gringo.
Anya ti kinuna ni Sika, Rafael. Agmauyong kan. Di mon ammo ti ar-aramidam. Ulitin man ti impagam. Ammok anang ngeg mo. Tanagbatad ti panagsaritak. Sige! Ang pinatayan ni da kayo na dua! Ha? Diyan tri kayo na tattao! O nya! Agsaw ka kay itidyak kaya. Gringo, agpanunot ka na imbag. Bandido dagijay ay ayunan. Dagijay ti amul iti rancho. Sumagdingin ni Sika! Agbabawi kanto. Ngem amangan no awan ton tinabati iti rancho. Isong agpanunot ka na imbag. Papanawom dagijay a bandido iti rancho. Awan pa ni Rafael. Sinarunok lang iti apimana Vijay Villa. Masigurado ni siya na nagawi din dito'y kalapawyo. Ha? Talaga gayam atultuladam ti panagsarita. Kaputa may sakmat na puliti Espanyol. Ay, Urayan ni siya ni Rafael. Husto ting paganiso. Rumbang nagkinaawatan ni da kami. ala, urayom latta. Amang ano at dapay sa bali anapanan na, iso adipay nagawin. Nukasta, sumapulta iti sa baling abogadaw? Wan, saan ako ngagtalak iti abogado day di papa. Ngay sumat ti abogado ita ataltalkan ni Marisol. Ngem, naanos day dyan nga abogadaw. Panagkunakit, isaw ti makaornos iti amin may papankada kayo ngagkakabsat. Kasaritan pa'y maminsan. No maamuan na ti agdama a problema ita ti ranchaw. Amangan no iso a mismo ti mangkumbinser kini Senyorita Marisol. Tapno baliwan nan ti trato na kada kayaw kini Gringaw. Sige, mang para kayo ti kalisa. Posible nga ta ti kasta. Padasem laeng, Rafael. Naimbag na ura ni siya ni Sika, Rafael. Anya ti gagaram kanyak. Ado ti kayat ko na pagsaritaan ni data na dua. Ibagam na niya data. Makikadwa ta kampay idi kadagijay na bandido. Anya. Oh, sa nagmulagat ni Sika, Rafael. Denggen na umuna ni Sika, ti ibaga ni siya. Di la mabalin. Lintegaman ti panagsaritam. Nusak ti kasarsaritam. Nila ang Marisol ti panggagam iti kasta akita ti panagsarita. Bueno, no kasta ti kunam. Ngam, kontra ka dagos limbagam. Sana may parbang. Pamarang ti aramiden ta, Rafael. Ngem tiraen ta ida iti patalikod. Adda ka di kabaalam akas iti kabaalan dagi a bandido? Nakitak ti armasda. Nabibilag dagi ti armasda. Takawon tayo dagi ti armasda. Darasudos ka, Gringo. Saan analakang aramidan ti kasta apang panunutem? Nalakano aramiden, Rafael. Sa anak nga umayon. Urayan tayo ti iwayat dagi ti otoridad kontra ka dagi a bandido. Anya nga otoridad? Naggapo kamin kini Mang Luciano Jaili. Inasarita mi ti hepe. Naging lalayang kan, Rafael. Awan maramidan dagi jay. Agdawat dalaeng iti pasuksok. Saan akasta dagi ti otoridad? Jack Lamon. Katno Jack Marero. Kaduan sa dagiti bandido ti daddo maakamang ti otoridad. Agparbang kang agsarita, Gringo. Awan pamaniknik mo iti dayta. Kasta ti amok. Iso asa na mapagtalkan dagiti bagbagam nga otoridad. Iso na say-saya at no datayo amis mo ti agtignay. Tapno sigurado ang mapaksyat dagiti a bandido. Biddot dayta ngay bagbagam. Kaya rigan tayo ti agsibakan patay iti dayta. Saan tagayam ang makapagkinawatan? Sige, makamu ka. Agda tayon, dito'y balaya pag nanaydan tayo dito'y rancho.
Agsagana tayo kakadwa. Amangan, numadamdamalain, kat adaw may kadagiti amo. Bas! Awan mo't gayam inalat tayo dyan agring ko, Gabriel. Uy niya ron. Ngam di tayo agsigurado akasta. Ta di tayo mo, nuan yamat ti pampanunutan na. Maramitan na, boss. Nagado tayo. Uwan, ngam di tayo mo, nuan yamat ti kabailan na ngaramidan. Iso, nagsagana tayo lang. Ngam sakpay, ang makapagtignay. Agtignay tayo. Ano di aramidan tayo, boss? 5 kada kayo. Ti mapan mang dadael, iti anad, iti nagbedengan iti amyanan. Akayen yo, dagiti baka rumwar iti rancho. Ket umakarda iti bangir a rancho. Kukuha ti amo tayo at taga Bisaya day chay rancho. Nalaka, akasarsarita day chay, tapada tayo at ulisan. Ibusen tayo ti baka iti rancho, Gabriel. Panawan tayo tulat tametan. Kaya ko na ito, boss. Malang, mapan kayon. Da kayo, ti mapan. Tungan, akliw. Kanda kayo, ti kadwada imong. Kardo, kantino. Agawaan nyo, at subli kayo at dagos. Apaman, amayabog yun dagiti baka ijay. Mapanoo mo na ni Shaq iti rancho. No makita dagijay na bandido. Siya kun na mismo ti makisarita kan ni Isoda. Ikan ni Shaq ni Isoda iti ado na kwarta. Ngam paano matla ni Shaq iti otoridad. Ha! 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 Ni Senyorita Marisol yung nagkabalyong agturong iti ranchaw. Awan kadwana, delikadaw. Ayabak dagiti sigot kadwak a nagpaaya para pastor. Surutin mi ni Senyorita Marisol, narigaran. Kakadwa! Lusano? Agsagana kayo! Mapantayo iti ranchaw! Agpagag ni Senyorita Marisol! At daytan, tinakakabalyo. May sadyo sa ti kinapintas ti dimtang. Naragsak ni sasangbay pagrayman niya Diyos sa ti kinapintas. Asino nidda kayo? Umasidag ka, Senyorita. Disagam day tagwapa kabalyom, tagsarita tayo itinasayat. Umasidag ka, Senyorita! Kasarita nga ta ni Marisol dagiti bandido. Gagayem, ti yuliwayan na denggen tituloy tinobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre!